Spuk im Winzerkeller von Hanns Glückstein. S war s richtige Bild. En arme Dichtersmann, goldgeler Pälzer Wei in alter Kann, e Blatt Gequellte un e Schissel Käs, en kiele Keller un sei Blut so heeß. Un newe ihm uf de Bank e kleenes Fass, wo durch de Hahne gluckert des köschtliche Nass. E Weiche, wie e Butterblumm so gel, so dick wie's feinscht Oliveel, un e Bukett so blumig un so voll, dass vum Geruch de Kopp em werd schun doll. Kee Wunner, wann me schwelgende Poet e anneri Welt vorm geistige Aach ersteht. Was kümmert ihn beim Rewesaft die Zeit, ob's draus rehent, sunnig is, ob's schneit, ob en die Mensche wie en Narr verstoßen, alleweil, do werd em geblose. Me Winzerkeller kummt so schnell nix gleich. Der is fer so'n Poet e Zauberreich. Aus alle Kanne uf de eechene Schafte, do gucken Geischtergstalte, rätselhafte, uf Wandregale luschtige Gnome strampeln, in Spinnewewe kleene Nixe bambeln. Er packt sein Kopp, ob's dann ach wirklich spukt, un dabber werd dann in die Kann geguckt. Un wie der Vater aus em Traum un lacht, do schlacht die Uhr, s is 12, un s bummt un kracht. Die Wänd, sie dehnen sich, der Raum werd weit, sein Tisch, der wachst in die Unendlichkeit, wohl 1000 Kanne stehen blinkend druff, un s Fässel kriegt en Bauch, es heert nimmi uff. Der Dichtersmann, der starrt wie agewurzelt, denn aus de Kanne kummen rausgeborzelt ganz kleene Menscher, alt un ganz verhutzelt, un wie zum Maskeball sin se verbutzelt. E jeder kaum so groß als wie die Kann. Der eent mit Gaul, der annere mit me Gspann. Der hot e Richtung a, der nächst e Fräckche, der dritt e Kutt, der iwwernächst e Jäckche. Doch jeder hot im Kännche drin sei Maß un jeder schwingt im Gsicht e roti Nas. Es führt enner es Wort un schreit aus vollem Hals: Der Krischerferscht, der Jäger aus Kurpalz. Er schwenkt sei Glas un zwitschert wie e Lerch zum Abt von Disibodeberg, den se einscht in e volles Weifass gsteckt, der, statt zu sterbe, es hot völlig ausgeschleckt. Sei luschtige Aache awer wannern weiter un grüßen froh de Ickelheimer Reiter, der mol beim Kurferscht Friedrich seinre Jacht des Fescht hot uf me Seiche mitgemacht. Dann hebt er's Gfäß, der alte Schwereneder, un ruft verschmitzt zum alte Peter, wo uf me Kürbis domols, nimmer müd, im Sunnebrenne stunnelang gebrüht. Denn wo se weiß gemacht, voll Schelmerei, der dicke Kürbis wär e Eselsei. Natierlich schockelt alles vor Vergnieche, wie druff de Peter sagt, es wär en Liege. De Jäger lacht en aus, dann biet er Ruh. Mir trinken jetzt em Ritter Waldeck zu, wo unserm Rheigraf, ohne abzustoße, de rechte Stiwwel gänzlich leer geblose un gfrocht hot, wie des Gfäß war leer, wo dann de linkse volle Stiwwel wär. E Männel mit me Esel steht debei. Er duckt sich, doch de Jäger sieht en glei. Hallo, sogar de Esel is heit beim, bei unserm edle Schütz vun Sausenheim, der domols wie en Wilde hot gerast, weil uf'm fremde Feld de Esel hot gegrast. Un des arme Vieh, zum gscheite Schulz gezerrt, ward 24 Stunn ins Gfängnis devor gsperrt. Die Geischtermenscher luschtig Beifall kloppen, dann leeren se ihr Kann bis zum letschte Droppe. Jetzt uff zur Weiprob, frisch un fröhlich schallt's vum Brummbass vun dem Alte aus de Palz. Un aus em Spundloch vun dem dicke Fässel steigt's wie de Raach aus so'me Schlachtfeschtkessel. Die Geischter, wo im edle Pälzer Land die Sunn ins Traubesäftel nei gebannt, wildfeirische, veredelte un zarte, vun Ruppertsberg, vum Jesuitegarde, e bobbisch Mädel oder en stramme Borsch aus Muschbach, Neistadt, Wachenheim un Forscht. E paar entfliehen mit me laute Krach, die Geischter bloß aus Haardt un Känigsbach, un widder annere toben wie die Racker, de Vogelsang, der goldne Herrgottsacker, s entweicht dem Spundloch schnell mit Hurra husch, Goldbächel, Riesling un de Linsebusch. Kaum sin se draus, do geht jetzt los e Hetz. E jedes Männche fangt sich mit me Netz eens vun dene luschtige Pälzer Geischter ei un sperrt en in sei zinnenes Kännche nei. Mit Hokuspokus werd der Geischt behandelt un in de Kann in Pälzer Wei verwandelt. Die Nase gliehen un die Aache blitze. Uf eemol hot jetzt alles halt eener sitze. De Jäger aus Korpals, der tobt un wettert, weil so e Schnook uf seiner Nas rumklettert. E Wichtelmännche nemmt sein Zinnkrug her, natierlich trinkt er'n awer vorher leer, zielt noch der Schnook, wo uf de Glatz dort steht, un trifft die Stern vum staunende Poet. Der Dichtersmann fahrt uf, der arme Dropp, ans Tischeck gschlage hot er fescht sein Kopp. Der Raum is leer, verschwunne die Pokale, die Kanne stehn ganz still uf de Regale. De Spuck is tot, rings alles trämt un schweigt, nur um sein Kopp e Schnook vergnichtlich geigt. Wer weeß, was war? Hot's Dichterblut gemuckt? Hot's wirklich in dem Winzerkeller gspuckt? Geh nun emol e schmali Kellertrepp, so holprig, stolperig, iwwer Zwerch un Schepp. Setz vor die Kann dich, leer se dutzendmol, uf dei, de annere un de Palz ihr Wohl. Ob der do unne, wann der's recht behaagt, nit aa des Feier aus de Aache schlaagt? Den Pälzer Wei in sore blanke Kann, der macht en Dichter selbscht zum Hampelmann.